Tog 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 tog. Txog hauv nroog, npawg Poog thiab npawg Pag. Txog hauv nroog, twb muaj qos ntoo thiab zoo nkaus lawv tib tuaj ua teb thiab. Tib si, cov kuv hnov lawv tias nyob hauv nroog lawv liaj tej cas hauv teb na los. Lawv tib tuaj ua teb pem no. Peb mus tsam tsis tau nram nroog xwb. Txog lawv zos peb mus tsuag mog. Yuav txog tiag, nroog tiag. Nroog peb pais lub pliag ces tau kawm ntawv os. Ua tog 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 tog. Yog no, tus no peb ces tau kawm ntawv li hos. Peb ces txog ntoo na, tau kawm ntawv li hos. Peb mus nrhiav seb lub tsev lawv kawm ntawv lub twg, peb mus kawm. Txoj kev tshuam thiab. Me me li no tuaj lwm mas txoj kev tshuam no na ces mus txoj twg li thiab. Lawv twb tias muaj ib lub ab ntej ne. Ua tsis nyob tsev ntawm ib sab ab ntej no. Ces tsis no, no puas yog ab ntej mas? Puas yog ab ntej tsis yog, nyob pem peb npaj noj pem zoo nkaus tsis muaj li los. Zoo nkaus tsis muaj cov ntej zoo no li. Tsis yog no las. Ua ntshe tseem muaj tsis yog ntej no. Ces pom lub tsev tod peb pais so tau lub tsev tod tag kis pais nrhiav chaw kawm ntawv. Pais tom tom ko thiab pom muaj neeg. Pais ua ntej yus tus paub ntawv Nplog zog. Kuv mas txawj ntawv Hmoob tej ntawv Nplog kuv tsis txawj kuv. Koj paub ntawv Nplog, koj tus paub ntawv Nplog, koj hais, yus tus paub ntawv Nplog tsuas hais, tsuas cawb. ສະບາຍດີ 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 ສະບາຍດີ. Yog kuv yog Hmoob xwb os. Peb yog Hmoob thiab xwb. Yog Hmoob os. Peb thiaj, mej kwv nej mus dab tsi a? Peb tuaj kawm ntawv. Kawm ntawv los? Es koj nyob no es, tus nej hais ntawd ces tseem yog kuv ntag. Yog mas. Yog koj los? Los tsev, los tsev. Tab xav ntau. Tes no mas nkag os. Los tsaus ntuag os, peb nyob pem pab no tsis muaj cov tsis muaj. Ua kis nplam xwb. Kis nplam. Ntawd no mog, xib fwb muab nyiaj mas pem kev, kuv kev tas, neb puas tau kev? Kuv kev tas os, es koj puas tau kev? Kuv tsis tau kev. Ua yog koj ces nug xib fwb ces li os, pais peb pais. Nyob zoo xib fwb. Cov me nyuam nej tuaj kawm ntawv los? Nej tuaj lawm ces mus zaum nrad peb npaj kawm ntawv. Ua cas siv tuaj zaum ua ntej tag thiab. Nej ua mos li li. Ntxov kawg li. Pais, tsav pub peb kawm ntawv. Nyob zoo, nyob zoo Cov me tub, nej tuaj los? Cov me tub nej tuaj lawm ces mus zaum nrad, peb yuav pib kawm ntawv. Tuaj koj seb, tuaj los mus li. Lub rooj los. Pab Hmoob ntawd pab noj luaj tuaj zaum ntawd ib poog ntawd tsis paub txaj muag tiag. Cov me tub thiab cov me ntxhais, nej tuaj lawm ces tuaj txhij lawm ces ua lub siab ntev tos, tos tus xib fwb tuaj nram nroog tuaj, kuv tsuas yog tus tuaj sawv cev ua ntej xwb os. Nyob zoo xib fwb Vam Nkaj, koj tuaj los? Nyob zoo xib fwb Vam Moos. Cov uas tub kawm pem toj siab kuv hu kom koj hu kom lawv tuaj kawm, wb yuav qhia txog kev cai no rau lawv yog cov twg? Yog cov tub hluas ntawm no. Peb tug nram hav no los? Yog mas. Yog tseem hnav khaub ncaws tseem peb cov Hmoob txheej laus thaud pem toj siab tiag, nej tseem cov toj siab tuaj mas. Yog li ntawd koj puas tau qhia dab tsi me ntsis rau lawv thiab? Kuv yeej tsis tau qhia dab tsi rau lawv no, kuv tsuas tias lawv tuaj txhij lawm ces kom peb ua siab ntev tos koj no xwb. Koj muaj dab tsi los koj ho qhia rau cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas no. Me tub thiab cov me ntxhais, tus xib fwb kuv hais nej tias nyob nram nroog ces yog tus xib fwb no. Es nej sawv daws hais nyob zoo rau xib fwb os. Nyob zoo, nyob zoo nej sawv daws cov me nyuam. Cov me nyuam, kuv tuaj qhia kev cai rau nej na, yog nyob hauv phau ntawv hauv no mas kuv tuaj qhia rau nej li no na. Mas peb thaum lub sij hawm peb tuaj kawm ntawv na mas peb tuaj kom tha, mas 8 moos na ces tuaj txog no lawm no na. Ho peb kawm peb txog 11 moos 30 ces peb lawj ces noj su tag ces nim no 1 moos peb rov qab pib kawm pes txog rau uas 4 moos ces peb lawj na. Mas yog hais tias txhua txhua tag kis yog peb txhua txhua tus tuaj na, yog leej twg tuaj tsis tha raws li kev cai lab npiaj no ces peb yuav xuas tus pas no nplawm pob tw rau los yog ntim kab das na, nplawm pob tw peb nplawg. Ho yog hais tias tus twg tuaj ua ntej tha lawm ces tus tuaj tsis tha no ces kom tus ua ntej ntawd ntswj tus tuaj lawv qab pob ntseg. Mas yog ntawd peb yuav tsum khaws txoj kev cai no siv mas peb tuaj kom ntxov ua tshais noj ntxov ntxov na. Ces yog li ntawd ces kuv qhia no rau peb, ces kuv yuav kom nej tuaj kawm ntawv txhua lub sij hawm na, mas lub sij hawm ntawd kuv tuaj saib nej no tas mas kuv yuav tso tus xib fwb uas nim no Vam Moos ntawm no yog tus yuav qhia lej rau qhia ub qhia no rau nej mas kom nej thiaj mus siv tau na. Yog li ntawd ces muab lub sij hawm tso rau tus xib fwb no yuav los qhia lej rau nej yom, es nej pab tej npav raws li cov yus ntawd nej thiaj tsis mag nplawm pob tw thiab mag ntswj pob ntseg na, mas yog tus tsis xav mag ntswj pob ntseg ces rau rau siab tuaj kom ntxov na. Ces ntawd ces muab lub sij hawm tso koj xwb, mus muaj dab tsi ces koj ho tham rau ntxiv rau lawv. Mas xwb, peb mam ua koj hais. Hnub no peb yuav los kawm txog vis xas leb os, ces hais txog ntawm tias yog tias koj txiv muaj nyuj tsib tug, es ntxiv ces koj niam, koj yuav txiv ho muab tsib tug, es seb muaj li cas. Thiab no ces ntawm no yog qhov thib ib, qhov thib ob na, ces koj niam muaj tsib tug npua, ces no koj niam tais ho muab tsib tug. Ok. Es seb muaj li cas na. Ok. Nej coj mus keb pem zos na, yog tag kis nej tuaj yog twg keb tsis tau no ces xib fwb yuav rau txim hnyav. Nej ho coj mus keb pem zos ces tag kis tuaj Ua li cas los xib fwb mam li ho quaj thiab xib fwb mam saib seb twg es puas raug li cas na. Ua li os xib fwb, li ntawd mas. Nkawd tsuag peb maj mus li cas no pab. Koj tso kuv tsi, tso tuaj no. Pab Hmoob no cas pab no. Koj tus phooj ywg tsis nco koj tuaj. Cov nas pem roob. Koj tus ob tug phooj ywg chim ces mas cas cem li os. Koj, ua tuaj lig no tsis tha no, tso koj hoob pheej thiab lawv ntaus koj. Thiab hais ne, tas, koj tas mas nplaws yeej tau mus yog qhov mas. Kuv tsis mas nplaws kuv pais kuv ncaj qha los cog. Koj ntshe koj mas, kuv yog lam pub koj mus. Ua ntej yog, ua ntej tau koj ntej. Hnub no na kuv yuav los qhia txog kev cai me ntsis rau peb cov tub kawm. Tsis hais tus nyob deb nyob ze na, mas peb tuaj kawm mas peb yuav qhia txog txoj cai kom peb tuaj kawm tag mas peb yuav pais qhia rau peb lub zej zos. Tus tsis paub ntaub paub ntawv peb mus qhia kom paub, ho tus uas nim no ho nyob rau lub zej lub zos twg los ho mus kawm mus qhia yus cov niam txiv peb laj pej xeem nyob rau lub zej lub zos ntawd kom sawv daws ho txawj ntaub txawj ntawv thiab tshwj xeeb. Qhov tshwj xeeb mas ntawm no mas qhia txog hais tias kev txawj kev ntse muaj ntau yam tshwm sim tuaj tiam sis mas muaj kab mob kev nkeeg tawm ntau yam tuaj na. Mas tshwj xeeb zoo li tus kab mob corona peb hnov luag piav piav ntawm no tshwm sim tuaj mas qhia rau nej, mas nej yuav tau pais txog vaj txog tsev, nej yuav tau pais qhia rau nej lub zej lub zos lossis nej laj pej xeem kom sawv daws ceev faj tsam kis tej kab mob no txhob tawm mus deb, txhob mus rau nram tej nroog lossis txhob mus rau tej qhov neeg coob coob thiaj tsis kis yog phaj nyaj no na. Es kuv qhia li no rau nej, es nej sawv daws yuav tsum tau ceev faj pais rau yus lub zej lub zos na. Nej tuaj lig lawm ne. Twb wb pais tuaj na puas txiv? Los tsev no. Los tsev no. Neb tuaj dhau moo lawm ne. Peb moos tso. Neb tuaj dhau moo ntev lawm, neb tsis tau lab pem zaum no, neb los sawv tim no no. Los sawv tim no. Sawv tom ntej no. Nag hmo kuv twb qhia txoj cai rau neb tias 8 moo mas yuav tsum tuaj kom txog tiag, tiam sis mas hnub no neb tuaj lig lawm, no twb 9 moo lawm ces peb twb kawm ntev lawm ces no ces neb yuav raws nyob li txoj cai na. Ces kuv yuav muab lab npiaj rau neb, raws nyob txoj cai ib, ces yog hu, kuv muab peb qhov rau neb na. Ib, seb neb ua lab yam twg na. Ib ces yog hu nkauj, hu zaj pheej xam laus na, xam laus ntawd na. Ho yam ob ces mag ntswj pob ntseg na. Ho yam peb mas yog mag nplawm pob tw peb nplawg na. Seb neb ob tug no neb yeem yam twg? Kuv yeem mag nplawm. Mag nplawm. Yog li ces tus no ces nws tsis yeem hu nkauj tsis yeem ua dab tsi ces mag nplawm yom. Ces tus pas nag hmo kuv qhia nej tus no. Ces mag peb nplawg ces koj mam mus zaum tau na. Pais zaum tau mas. Ho tus toj no ne? Kuv yeem hu nkauj. Ces hu zaj pheej xaj los na. Los nrog kuv hu na. Hu lawm. Yog hu tsis tau ces mag nplawm na. Txog peb mas koj mam li hu na. Ces pib, ces ib, ob, peb, hu. Pem roob. Tib zaj nkauj twb tsis muaj qhov tuaj no tuaj no pem roob sav. Peb zaum tau na. Zaum no av lub nyaj na, lawm zaum txhob ua ntxhis na. Ces hnub no tuaj txhij lawm na, ces puas tas kuv twb qhia txog rau peb tias kab mob li cas lawm no ces nkawd tuaj lig nkawd tsis tau hnov los nej cov tuaj kawm ntej ces nej ho qhia qhia rau nkawd na. Ces txuas ntxiv tom no pais ces yuav muab tso ntxiv rau xwb vam moo rov qab los qhia nej cov lej ntxiv rau nej ces ib pliag yog kuv qhia no rau nej yog nej leej twg tsis khaws xwb vam moo cov lus nag hmo ces twg twg keb tsis laib lej ces yuav mag kom tus keb tau ntawd los ntiv tus uas keb tsis tau ntawd pob ntseg na. Ces li ntawd lub sij hawm rau xwb vam moo txuas ntxiv yom. Nag hmo pes tsuag koj coj pes tua nas tua noog na. Hnub no lub kev tsis laib koj cas. Kuv paub, kuv hais tsuag rau koj. Koj poog koj poog, es koj kawm puas laib? Ib qho me, ib qho ib tsis mag tim pob ntwg. Nyob zoo os. Hnub no rov qab los sib ntsib yom, hnub no yog qab txog yog kuv hnub los qhia, rov qab los qhia nej yom. Thiab kuv ho hnub no cov kuv muab nej mus keb pem zos ne, nej ho keb tau li cas thiab. Ces ntej tshaj plaws yom, ces xav kom yog cov me nyuam tub yom, los tim kab das no los keb rau cov me nyuam ntxhais saib yom. No ces koj los keb tus kwv. Tsis no yuav cas. Kuv paub, kuv paub. Los. Kuv txiv muaj tsib tug nyuj, yawg txiv muaj tsib tug nyuj es thaum cas na, kuv niam muaj tsib tug npua, kuv tais muaj tsib tug npua es ho thaum cas. Xib hwb es kuv tawm li cas? Qhov no ces kuv twb muab rau nej yom, es nej mus coj mus keb pem zos yom. Ces qhov no tsuas yog qhov ib mas yog tias koj txiv muaj tsib tug nyuj na, ces koj txiv ho muab tsib tug nyuj ntxiv no ces seb ho muaj li cas na. Qhov no mas nej yog cov tub kawm mas nej yuav tau xav seb li cas mas xib fwb mam li yog tus uas kuaj na. Qhov thib ob no ces los no na, yog koj niam muaj tsib tug npua yom, ces niam tais ho muab tsib tug npua thiab no yom, ces mus sib ntxiv seb li cas, ces nej ho xav. Xib fwb ces kuv piav no rau nej, nej mam li, nej ho xav na. Kuv mam ua rau nej saib nej ruam li. No, kuv qhov no kuv tsis laib os. Tej qhov no na, kuv niam muaj tsib tug npua, ces niam tais muaj tsib tug ntxiv ces tawm npua na. Teb tus npua teb cas. Teb tus npua los, teb tus npua los peb tsis mag ntim pob ntseg os. Yog tsis ua cov cab cab li. Teb npua teb cas ua yus, qhov kev a tas ntej pom peb teb mas. Ua npua phem no na. Li ko twg os? Neb no thuj yim peb ces, ua ces zoo tus no tiag. Peb ces zaum no ces tsis mag ntim pob ntseg os. Es nws khu li no puas thwj? Los nej sawv ntawd yom. Peb tsis mag ntim. Ces no ces cov me ntxhais, nej saib seb cov me tub no lawv keb puas raug, yog li cas nej ho Ho saib seb ua tau. Yog tias tsis thwj no ces nej ho los kab das no nej los keb os. Ok. Me tub, nej saib cov ntxhais keb seb, cov me ntxhais nej los yom, ces kuv yog xib fwb kuv hais no me ntsis yom. Cov me tub lawv los keb ces lawv keb tawm li no ces nej tias kuv nug nej yom, nej cov me ntxhais los tias tsis raug yom ces nej ho pom li cas los nej ho keb seb li cas. Es cov me tub nej ho saib na. Yawm txiv muaj tsib tug nyuj ces npuaj rau txiv tsib tug nyuj ces thauj 10 tug. Ok. Ces los rau qhov thib ob no me ntxhais. Ces qhov thib ob no ces niam tais muaj tsib, kuv niam muaj tsib tug npua ces npuaj rau niam tais tsib tug npua ces thauj 10 thiab. Tsis yog, koj saib npua npuaj npua tawm npua. Es tsis tau lej. Ok. Tawm lej ho, twb yog lej, lej npuaj ces tawm lej. Hmoob muab noj ces tsis sau npua yom. Yog ces me ntxhais nej, ces nej mus zaum yom. Es nws kuj peb tsev zaum. Tos me me rau yom. Ces qhov no tau peb tug npua. Ces nej ho rov qab los, tag cov ntxhais twb keb rau nej saib yom, ces nej ho los khoob khuab thiab nej ho los keb seb nej ho puas nkag siab li cas. Me tub, cov ntxhais ho los keb tas ces nej los saib seb puas yuav yog li cov ntxhais keb os. Keb na, tsib tug npua, niam tais muaj tsib tug npua, es kuv niam muaj tsib tug npua, cas tsis tau npua ne, tus lej. Peb nyob pem pab no ib keb no na. Ntawd mas hais tias nej ho nkag siab mus li ntawd los kuv mam li ho mus hais tus xib fwb nyob nram nroog lawv ho los nrog nej tham thiab los qhia rau nej ntxiv yom, kom nej ho to taub thiab yom. Koj kom kuv los muab tsi na? Kuv xav kom koj los qhia rau cov me tub yom, yog tias kuv qhia ces lawv tsis nkag siab no ces kuv qhia leb tiam sis lawv ho tawm npua no ces koj ho muab pa los kuv sim qhia soj. Cov me tub, nej hais txog lej no, no mas hais txog lej na. Ces no nej ua tus npua mas no qhov no thwj lawm. Mas kuv hais rau nej na, no mas yog hais txog tsib tug nyuj yom, npuaj tsib tug nyuj mas muaj 10 no, muaj 10 tus na. Ho hauv no mas tsib tug npua, npuaj tsib tug npua mas no yog lej npuaj na, mas nej muab tawm npua no mas tsis thwj, lej 10 tus nej thwj na. Lam na, nej twb tias tsib tug nyuj, ces tsib tug nyuj ces tsis tawm nyuj thiab tsis tawm npua. Tsis yog npua na, lej na. Ces nco ntsoov tias lej na, nco ntsoov tias no lej npua, yog tsib tug npua mas lawv yuav tsum sau tus npua qhov no na, tab sis no mas yog lawv tias lej tsib no mas hais txog tsib, piv txwv txog tias tsib tug npua xwb os, tiam sis mas sau tus lej tsib ces muab tus lej npuaj nyob lub nrab no na, ces mam los npuaj tus lej tsib no ces thauj no mas yog thauj 10 tus, tiam sis mas yog thauj tus lej 10 tsis yog tus npua li no na. Ces nej lawm zaus nej mus keb ces nco ntsoov tias tsib npuaj tsib ces muaj 10 no na, nco ntsoov li no na. Nkag siab os. Yog li ntawd nej tawm lej tsis thwj lawm ces raws li peb txoj cai ces yog tawm tsis thwj ces yuav li puas tas tus xib hwb ntawd twb qhia tias yog tsis thwj ces yuav raug ntswj pob ntseg no ces yog li ntawd kuv yuav hu cov me ntxhais los muab nej ntswj pob ntseg na. Ntswj ib tug zuj zus na. Ces ntawd cov me ntxhais nej los tim no soj. Los tim no, los tim no. Nej peb leeg ces ib leeg ntswj ib tug, rau qhov nej ua thwj lawm lawv ua tsis thwj na. Qhia rau lawv tias kom lawv zoo lawv rau siab kom lawv txhob tus nas tus noog, es kom lawv rau siab kawm ntawv, es tus nyob pem toj siab thiaj txawj no. Los muab lawv ntswj pob ntseg ib leeg Ib leeg ntsib ib tug. Nej tsis ua raws li Laj Biaj hais ces nej ua tsis tau ces kom cov ntxhais los ntsib nej pob ntseg na. Los pib cov me ntxhais. Pib, ib leeg ntsib ib tug. Los tsum tsum tau cov me ntxhais, tau los. Tau los. Pab zog, pab zog, lawm zaus txhob ua ntxiv na, lawm zaus nco ntsoov txhob mus tuaj nas tuaj noog na. Ntawd na, tej ntawd na. Ces pab zaum tim no kuv yuav qhia me ntsis rau nej. Tub yom, li cas los pem yam pem npus li nyiaj yom, li cas los txhob xav li cas, ho nkag siab mus li ntawd yom. Kuv yeej qhia, hnub ntawd kuv yeej qhia tsawg tsawg rau nej yom, tias neb coj mus keb ntawm txiv yawm zos lawm mas nej ho nkag siab mus li ntawd los tsis ua li cas es ntxhais ho tau kev raug thiab ho tau ntsib pob ntseg me ntsis los lawm ntxoov es lawm zaus ces ho rau rau siab mus keb thiab tsis txhob mus ua si lawm. Es nco ntsoov na. Tsis yog li ntawd yom, ces kuv yuav hais ntxiv no rau nej thiab. Peb kawm wb qhia rau nej ces tsuas los xaus li no xwb na. Ces twb qhia txog kev keb lej, twb los qhia txog kev kawm ntawv pab tij npav txoj cai lawm thiab wb twb los qhia txog qhov uas kawm txawj kawm ntse pes qhia rau yus lub zej lub zos, pes tswj yus lub zej lub zos thiab twb qhia txog uas muaj kab mob ntau yam tshwm sim los kom yus yuav pais hav xam yus tsev neeg los sis yus lub zej lub zos ntawd li cas los twb qhia tag rau nej ces nej pais nej nco ntsoov pais pab tij npav pais siv rau nej lub zej lub zos, pais qhia kom nej lub zej lub zos tau ces txawm tuaj wb ho qhia hnyav zog rau nej lawm los nej txhob tu siab txhob xav li cas es txij no pais nej pais siv qhov twg ua tsis tau li cas no los ho hu xov tooj tuaj los wb ob tug xib fwb wb ho qhia ntxiv rau nej, qhov twg tsis tau yam nej ho tuaj hais mam qhia ntxiv rau nej na. Txij no xaus no rau nej xwb ces nej sawv daws pais tsev tau lawm. Ntawd na. Ces kuv hais no rau koj, yog koj nyob no ces lawv ho tuaj kawm kawm li no, qhov twg los kawm tsis txawj na, tsis txawj ho tsis tau ntxiv li cas no los kuv mus tsev lawm na, kuv rov qab pais nram nroog ces kuv mam li sib nug moo ntawm wb es yog tias muaj li cas muaj teeb meem li cas lawv ho kawm pais qhov twg tsis txaus li cas lawv ho hu tuaj rau koj los koj ho hu rau kuv es kuv ho tuaj wb mam rov qab sib pw xam qhia kom lawv txawj pais tswj zej tswj zos thiab kom lawv ua tau ib tug yam ntxwv zoo. Ces li ntawd na es kuv yuav ncaim koj mus lawm ces nyob zoo, ces wb mam sib ntsib dua lwm zaus na, muaj dab tsi sib hu, ntawd es kuv mus lawm na, mam nyob zoo koj. Nyoog, txoj kev pais tuaj nag tuaj noog ces kuv nyoog li os. Ua no ces poob ntsej muag cov nyuam ntxhais dog. Peb twb tuaj kawm ntev no na, peb twb tsis tos tsis, cov nyuam ntxhais ntawm qhov tuaj kawm kiag nrog peb kawm ua ke. Nyuj npua nyuj twb thauj kaum na, es peb tseem thauj npua na. Txaj muag dog, txhob ua quj ha. Nws khib tuaj kawm mas ua qhov tshiab. Okay. Okay.